Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene a Patricia Kaliat adakwanisira kunena kuti mnyumba ya malamulo muli munthu yemwe akudziwa kumene black box ili. Ndipo nkhani yonse ndiyonena kuti izi zikusatira pamene a Charles Muhango afotokozera nyumba ya malamulo kunena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika walamula kunena kuti pachitike fresh inquiry kamba kunena kuti amene wa Charles Muhango adatha kuwerenga malipoti onse adapeza kuti muli zolakika zina zimene zimaonetsa kusemphanisa maka lipoti la ku Germany limene amalitchula kuti BFU limene lidalemba zosiyana ndi lipoti la kwathu kuno ku Malawi malomwe ake posafuna kuchita accuse munthu iwo afotokoza kunena kuti pakungoyenelekanso pachitike lipoti lina limene inquiry yake isatidwe komanso dongoso lake lichitidwe ndi member of Parliament. Ndipo malomwe ake a Patricia Kaliat atapasidwa mpata olankhula ndi momwe amalankhula kunena kuti mnyumbayi muli munthu yemwe akudziwa bwino lomwe yemwe adafotokozapo zokhuza a black box. Sopano adafotokoza izi kusatira video ina imene inkayenda mbuyomu imene a Moses Kunkuyo adalankhulapo zokhuza nkhani imene. So ndimafuna muonere zimene adalankhulapo a Moses Kunkuyo pa nkhani imene ndi momwe amene wa Patricia Kaliat adazitengera zinthuzi. Issue imene anthu akhala kufunsa kwambiri ndokuza ndi kachida ka German black box kapezeka mu ndege kama panga record a conversation ndi zina zotero. Na tukuziwa kuti ndege imeneyi inagwa kumeneku andakufuna kuziwa kuti azaziwa kuti chinachitika ndi chani kamba kuti amapanga record ma conversation osamena makhala mu ndege. Black box imeneyi ilipo, ili safe zili motani. So semantically again, extension to Maombo's question, magambo kuti mtiye fidamba kalifufuza. Simukuona kuti pamene mukupemphanso kuti kafukufu achidonso ndi inapadera zinthu zina zikhozopeza kumene zasuntha zimene zimafunika kuti azipeze ziti pamalo amene ngozi idachitikira ukamba kafukufu ndi sizingasokoneze fusolina ndimenero komanso lomaliza. Could you share with us the timeline of events as they unfolded from the time plane went missing till the day the plane was found? Would you love to follow up, because these actions were very important? Particularly mene ngozi imene idachitika uchoka nthawi imene zidachitika kufika mpaka na nthawi imene tidawapeza kuti ngoziyo yachitika. Anduna ndine Patrick Njawala ndachokera ku Mibawa. Ngakhale panali maripoti kuti pena ndi pena nali chiwawa chichitikireni ngozi imeneyi makamaka tsiku imene maika vice president. Koma pali anthu ambiri amene ali maganizo onena kuti mwina zinachita kuti idabwisa Malawi komanso dziko lapansi naoneka kwambiri kuti ngati Malawi anagwirizana pa imfa ya vice president yo. Anthu amanena choncho chifukwa choti akukhulupirira kuti imfa imeneyi monga mmene zachitikira maiko ena imfa ya munthu wamkulu ngati mmene analira vice president ili ndi kuthekera kobweretsa kugawanikana pa anthu. Kumanena kuti kodi maliro tayika koma kupita chitsogolo pali ma lesson anji amene mwina boma komanso onse okhuzidwa taphunzirapo komanso inde maliro ayika koma kupita chitsogolo ngakhale mwina anthu titakhala kuti akukhutisidwa ndi mmene tinayendesera mwambo koma palibe nkhawa yonena kuti ngati mwina kugawanikana kapena zina ndi zina zochitika zimene zingachitika nthawi yochitikano ndi pamene maliro tayika choncho kupita chitsogolo palibe nkhawa zimenezo zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri.
Marumbo nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege. Mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha, koma tikambeza china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira nde kuti muvomerezana nane kuti amene akupanga kafukufuku aja adzatifotokozere zonsezo. Mujanena kale kuti malowa ali cordoned off. Cordoning off imene president anena kuti adzakhala mwina akutengera kobweretsa ma divisions. Pamene watisiya munthu wankulu zinthu kuti oli pamodzi zimateka kutsala nagangana, koma commitment ya president Chakwera komanso ngati boma lawo ndiona kuti iwo akuyang'ana mbali ina iliyonse imene kunapezeka Dr. Saulo Chilima ngati kholo kukhala iwo pa president wa dziko. Iwo ndi kholo ambali zonse, mbali zimene zasauka chifukwa chakuti tupinsanamira yakoseko ndi kuti mbali ya kubanja they have president Chakwera ngati mambo awo, kaya mbali ya amene asidwa kandi kuchipani they have Lazarus Chakwera the president as nsanamira yawo. Koma kupasuka kumachitikanso madera osiyanasiyana ngati Dr. Saulo Chilima anali membala wa ku club ina yake. Ku club imeneyo azunikire kuti kumene koko kuchoka kwa Dr. Saulo Chilima zikhale zino zawo zili bwinobwino, kaya ndi kumagulu ena, kaya ndi kuchipani, kaya ndi kupingo paliponse pamene wamapezeka zitengera ndo kumene koko azikonza bwanji kuti pasapezeke mipatuko ena iliyonse. Koma paboma President Lazarus Chakwera akhalabe pilala yokuti akumpingo asamve kupinjika, akubanja asamve kupinjika, akuchipani asamve kupinjika, anzake amamenya nawo gofu asamve kupinjika, akunkosini asamve kupinjika. Aone kuti President Lazarus Chakwera ndi tate wawo ndipo alipo ali nawo. Ndikuthokozeni kwambiri talemekeza nthawi ndipo tachita. Ndikukhulupirira kuti mwaonera bwino lomwe zimene akunkuyu adalankhulapo pa nkhani imeneyo, komano ndimafunanso muonere zimene adalankhula a Patricia Kaliat ku nyumba ya malamulo, ndiye muchite link ndi imene a Moses Kunkuyu adalankhulira, ndipo ngati mwakuonera mukhale mukuzifunsa mafunso monga awa kuti kodi zimene alankhula a Moses Kunkuyu zikuperekadi chindunji chonena kuti iwo akudziwa kumene kuli black box, kapena anthu ndi amene anachita misinterpret ponena kuti bomali anthu adalika mawu mkamwa. So taonerani zimene adalankhula Patricia Kaliat ndi reference ya Moses Kunkuyu. First Deputy Speaker, in your half ruling, the Right Honourable is correct, and I'm sure I'm speaking on behalf of the nation is also proud to hear that the investigation is going to be taken, the committee is going to be from this Parliament. Let me say this. The first Deputy Speaker, APM is so bright and intelligent. And for him to ask the Minister of Justice to say Parliament should do that, he's aware that the one who said the black box is around is here. In here. Honour member for Mulanje West. Honour member. Yes. Whip, please resume your seat. Honour member, I would like to Honour member, point of order. No, let me finish. Honour member. I have the right to finish. I didn't mention the name. I have the right to speak. I didn't mention the name of a person. So I have the right to speak and haven't finished. The first Deputy Speaker, I haven't finished. Honour, yeah, I will give you the floor. I will give you the floor. No, you will continue and finish. Let me guide you this way. Thank you. This issue, being such an important issue, I would like to ask the whole House to soberly bring our suggestions, because the job to investigate hasn't yet started. It will start, and we don't want
Can we allow you to finish and then we'll go to the Zakasina, please? The first Deputy Speaker, in fact, when the Minister of Justice took the floor, he said a number of several gaps. But the gaps of whether these commission of inquiries they forgot to indicate, maybe these are some of the gaps that the forest was saying it was so thick. And when we went there, it wasn't thick and it was just closer to the road. But also there were some issues that, some issues of saying, in the Commission of Inquiry, we thought the Minister of Justice is going to talk about the report which was supposed to be coming to us in every 4 hours, but we didn't even hear from there. Those are some of the gaps whereby the Committee of Parliament is supposed to look into all these. The first Deputy Speaker, I'm so wondering because I'm getting a lot of smell from the other side because they did ask the very same question, but they're making a lot of noise as if you did ask the question, you better remain quiet. No, we are fed of your smell coming Honorable from you. Member, Address the chair, please. I'm addressing you, the Right Honorable Speaker. This is my 50th time to come here in Parliament. I know the procedures. I'm addressing you, the first Deputy Speaker, but I'm just wondering to people who wanted to blackmail, that they're asking the very same question. In the actual society, they're just making a lot of noise which is not going to help us. Investigation is investigation. The Minister of Justice has told us that the committee is going to come out from here and is going to be supported by a number of experts. Those who didn't appear in the Commission of Inquiry, they're going to be part of them. Those who did the postmortem, they're going to be part of those. Those who made sure, who went to see why the aircraft was alone and the people were in different directions, they're going to be there. Those who were hiding in the forest and taking pictures, and the one who was at the tower, TNM, is going to come and tell us where this the watchman went, the one who was on the tower, the missing person, where is it? They are going to be here. So there's no problem. We salute you, the first Deputy Speaker, for allowing us to debate on this question and allowing the Minister of Justice to come up and say, we are looking forward to see all these people who might not even go and appear to those people who are going to be summoned. If the committee is not going to come from this Parliament, they are going to be afraid. These commissioners of inquiry who resigned, there are a number of reasons which is going to give us that why didn't he go and why did he resign? And these who didn't even go to commission of inquiry, they're going to come and tell us why didn't they appear? They didn't appear when they were called. So this is the right for committee which is going to ask them. Please stop making noise. If you did ask this question, the Parliament is going to ask. The Parliament is going to call and going to make and is going to form this committee. So nobody, if indeed this one, the one whom we lost, the number of people whom we lost, they are also from your heart that you felt the same. There's nobody who's going to make noise than the noises which is going to come from this side. Because these people, they were governing, if they were serious enough, they were supposed to look into those issues. If they didn't know, they didn't even do that. They were just lying and cheating at us. Remain quiet and stop making noise here. We are not small here. We are big enough that we can make this decision. Thanks so much, the first Deputy Speaker. Order, honour members. Let's resume our seats. Honour members. What do you mean? We have ndikukhulupirira kuti mwaona bwinobwino ndipo mavidiyo onse awiri mwawamvesesa ndipo mfundo zonse zimene alankhula Moses Kunkuyu komanso Patricia Kaliat mwamvesesa ndipo ndikukhulupirira kuti simungalephere kukhala ndi tanthauzo la zimene Moses Kunkuyu alankhula. Koma funso langa ndilonena kuti kulankhula kwa Patricia Kaliat kumene kukuoneseratu kumene kukuchita point out kunena kuti alipo wina wake ndithu akudziwa za black box ndi zimene Moses Kunkuyu adalankhula zikugwirizana kapena Patricia Kaliat chifukwa cha mkwiyo monga mtsogoleri wa chipani chawo adaluza moyo mwina zikuwapweteka komano tinene kuti extent yofika kumachuliratu kuti alipo wina wake amene akudziwa za black box potengera ndi zimene adalankhula Moses Kunkuyu mukuganiza kuti zikugwirizana kapena tinene kuti
inunso mukuona amene aonera Patricia Kaliat kunena kuti iyayi mmene adankhulira Moses Kunkuyu ndizachiziwikire akuzifotokoza okha kuti akudziwapo kanthu ndipo utsogoleri wa achakwera sungalephere kudziwa zomwe zakomwe black box ili. So ndimafuna ndidziwe kumvanso maganizo anu kunena kuti inu mukuganiza bwanji nanga mukuona bwanji pakuona mavideos awiri onse amene takupatsiraniwa kuti anthuwa mmene achitirana conclude momwe achitira Patricia Kaliat pochita conclude kuti alipo amene akudziwa za black box ndipo ali mnyumba ino ya malamulo, mukuganiza kuti ndizoyenera kapena ayi? So through comment section nomwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu kuti inu mukulipo chani pa nkhani imeneyi. So video msiku lero ndali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene timakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.